Mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang di sana. Di sana siang ya. Itun ler orda ada mah. Borda selamat sore. Misalnya Indonesia ada simdi saat on alte ama orda saat on iki. Dor saat farkle. Jadi hari ini bugun konu budaya dan kebiasaan ya. Bugun Pancasila, bugun hari lahir Pancasila. Pancasila bu, ideologi gitu. Misalnya Turki sih ideologi nih. Bilir misalnya ideologi. İngiliz de ideologi. Indonesia de ideologi diyoruz. Fikir, düşünce, fikir. Ha, evet, fikir, düşünce. Böyle. Indonesia'da bu. Pancasila diyoruz. Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika bu ne demek Emrah Habib? Bhinneka Tunggal Ika. Ne? Bhinneka Tunggal Ika ne demek? Saya tidak tahu. Sen önce biliyorsun. Neden şimdi bilmiyorsun? Bhinneka Tunggal Ika yani Bhinneka Bhinneka berbeda-beda. Tunggal Ika. Ne demek? Bhinneka Tunggal Ika. Evet. Çeşitlilik içinde birlik. Ha, evet. Bu. Tekrar söyle. Çeşitlilik içerisinde birlik. Nah, ya. Bu. Bu Bhinneka Tunggal Ika. Böyle. Çünkü burada Indonezya'da çok kabile var ya. Ama biz hepsi Indonezyalı böyle. Ben mesela Acehliyim, benim babam Javalı, benim annem Malay. Ama biz hepsi Indonezyalı. Yani bir. Öyle. Indonesia. Öyle. Diyoruz. Bhinneka Tunggal Ika demek. Öyle. Oke. Nah, jadi hari ini belajarnya tentang budaya yani kultur demek ve kebiasaan. Kebiasaan alışkanlık kebiasaan. Nah, mesela Indonesia gelsen nasıl kultur burada, nasıl insanlar burada, nasıl alışkanlık burada, yani ne belki Indonesialı için bu mesela şey normal böyle ama sizin için belki bu biraz garip böyle ya da öyle. Bu kebiasaan. Yani kebiasaan. Nasıl burada bilmelisiniz değil mi? Mesela Indonesia'ya gelmek için. Öyle. Budaya yani kultur demek. Kultur. Birinci batik. Indonezya'da batik çok meşhur. Batik biliyor musunuz? Kemaja. Batik. Kemeja ama batik bu motif. Evet. Ha böyle. Mesela kızlar için bak burada bu batik diyoruz. Bu. Model bu. Motif bu batik diyoruz. Bak burada. Roti. Batik roti. Batik roti ya. Bu batik Roti diyoruz. batik. Bu elbise motif mesela etek olur, elbise olur bu motif. Motif Türkçesi ne motif? Aynı. Motif. Aynı değil mi? Aynen, Motif. sama. Evet. Sama. Sama değil mi? Motif bu batik diyoruz. Bu kızlar için, kız için. Bak burada mesela örnek vereceğim. Bu batik. Burada bu Indonesia çok meşhur. Mesela Indonesia gelsen batik almalısın. Mesela Türkiye dönmek. Öyle. Bu batik. Batik. Bukan batik. indah. Renkli. Nasıl? Bukan indah. Bukan indah. Bukan indah. Nasıl bukan indah? Bu renkli ya. Farklı. Mesela renkli farklı boleh. Bu mesela erkek için de var böyle. Bu elbise motif bu batik diyoruz. Batik. Bu meşhur burada. Ha burada mesela çok farklı motif var ya. Bu batik. Siz batik var mı önce? Ada yang punya batik? Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Siapa yang punya batik di sini? Burada kim batik var?
Is there anyone Efendim who... abla. Oh, Dela Ifpa Bu, Indonesia lama. Orang Indonesia ya? Tamam. Ah, oke. Tapi cungku Indonesia le batik ini ya harus punya batik ya. Mesela Tukler batik var mı? Bizde batik değil, dokuma deniyor genelde bunlara. Dokuma, bunlar da çünkü dokuma olarak yapılıyor değil mi? Ben öyle biliyorum. Dokunuyor Tinta. dokuma tezgahında. Tinta. Nah, efendim, nasıl? Batik. Lihat. Batik lihat. Ha? Göremem nasıl? Bekle. Itu batik abla, Görüyor itu musun? batik. Evet. Evet. Doğru. Itu batik. Evet. Nereden buldun ha? Bu batik. Bu batik, doğru. Nereden buldun? Arkadaşım gönderdi Endonezyadan. Alhamdulillah. Evet, bu batik. Bu çok meşhur. Mesela Indonesia ya gelsen ada arkadaşı var ya. Mesela Indonesia Batik bu abla. batik. Evet, teşekkürler ya. Bu batik ya. Evet, doğru. Ben de mi Bu giysem batik. acaba? Evet, doğru. Bu batik diyoruz. Bu çok meşhur burada. Genelde mesela resmi program var ya, mesela bu batik giyiyoruz genelde. Böyle. Oke. Burada bu fashion show izleyelim. Itu contoh. Kemudian yang kedua, ikinci wayang. Wayang bu genelde meşhur, Java ada çok meşhur wayang. Bu budaya kultur, salah satu budaya di Indonesia. Bu wayang. Teşekkürler abi. Oh ya, güzel ya. Batik ya. Bu ya. Antik olmuşum. Evet. Tam batik oldum. Evet, tam batik oldum. Bu batik. Bu wayang. Bu şimdi ikinci wayang. Bak burada bu wayang diyoruz. Wayang. Oke. Üçüncü adat pernikahan. Burada pernikahan yani evlenmek, nikah değil mi? Mesela burada düğün için farklı kabile, farklı elbise var düğün için. Mesela burada çok kabile var Indonesia'da. Bak burada. Mesela Jawa kabile, Sunda kabile, boleh. Sunda bu Batı Java'da. Batak kabile, Sondra Sulawesi kabile, Madura, Betawi, boleh. Malay, çok kabile var. Yani farklı kabile, dil farklı, düğün için elbise farklı, kultur farklı böyle biraz. Ama hepsi bu Indonesia'da. Tinta. Ben kamu suku Tinta? Ben Acehliyim. Aceh bu ben. Aceh. Evet. Ama benim babam Javalı. Benim annem Malay. Öyle. Burada en çok Indonesia'da Java kabile çok fazla insanlar. Java. Bak burada 40%, 40,22% bu genelde Javalı Indonesia'da. Sonra en çok bu ya Sunda bu Batı Java'da. Sunda kabile. Sonra böyle. En az
Nias. Genelde ya. Ama bu 2010. Bu 2010 tahun 2010. Ya. Nah, örnek vereceğim. Bak burada mesela Aceh kabile düğün için bu elbise giyiyor. Düğün için ya. Ama mesela nikah bu Nasreddin mesela İslam ya genelde beyaz böyle. Mesela Hristiyan ya da farklı din ya farklı. Ama bu düğün genelde. Düğün kabile Balda. Kabile Balı öyle diyorum. Mesela suku Aceh bak burada elbise böyle. Mesela erkek böyle. Bu kupiah diyoruz, kupiah. Sonra mesela kız için böyle elbise giyiyor. Burada çünkü ben Aceh yurt kalıyorum. Göstereyim. Sana bekle. Saya tunjukkan ya. Jadi ini, bak burada. Baktın mı? Bak burada. Oh. Burada. Bu kupiah. Şimdi ben Aceh yurtta kalıyorum şimdi. Bak bu kupiah mesela erkek düğün buat ne burada. Bak bu elbise böyle. Bak ben gösterdim önce bu kupiah. Nah bu bak bu renkli bu etek kız böyle. Erkek için de var böyle. Sonra O ne? Erkek de mi roti giymiş? Ne yapmış o? ne erkek giymiş? O roti değil, o kumaş. Kumaşı sarıyorsun. Etek mi giymiş erkek de diyecektim. Tek değil, de. altında pantolon da var. Bu pantolon ama bu Ya. etek değil diyoruz. Etek değil. Bu diyoruz songket farklı. Songket. Sarım diyecektim ben sonkete. Songket. Nah, bu songket. Bu etek değil. Etek rok. Rok bu etek. Roti. Rock. Rok. Bu etek. Ama bu farklı. Bu songket diyoruz. Mesela rencong bu nedir? Rencong genelde burada koymak. Koymuşlar, Burada. koyuyorlar. Evet. Göstereceğim ya. Bekle. Namaza giderken de öyle kullanıyorlar, değil mi? Yok. Bu sadece düğün için. Mesela namaz için sonra var. Bu Ha, sadece okey. düğün için. Bu düğün için sadece. Oke. Bekle göstereceğim. Bizde nasıl damatlık gelinlik var? Bunların da geleneksel kıyafetleri bunlar. Göstereceğim ya bekle. Rencong. Rencong. Pakaian. Ada aja. Göstereceğim. Ha burada ya. Bekle. Rencong. Bak burada. Bu. Rencong burada. Nerede ya? Bu rencong. Ha burada. Bu bak. Bu sarı bu ya. Bu içinde ne? Bu içinde rencong. Sadece aksesoris için genelde ama öyle tarih var ama mesela düğün için sadece aksesoris için öyle. Göstermelik yapmışlar. Yani tam şey değil, usulen yapmışlar. Burada bak. Kullanmışlar. Bu sarı bu ya. Sonra bu içinde böyle. Bu sadece aksesoris için. Mesela bu elbise böyle sonra içinde böyle koydu böyle. Sadece aksesoris itu. Ama bu kultur. Mesela düğün Aceh kabile böyle giyiyoruz. Kultur için ama sadece ya. Oke. Sonra. Şimdi ada sorular var mı? Ada pertanyaan dulu sampai di sini? Guruku bir şey sorabilir miyim? Ya, sor. Şimdi siz dediniz ya babam Javalı, annem Malay, Aha. ben Ateşliyim. Kabileler neyi belirliyor? Yani bulunduğunuz yerler mi kabileyi belirliyor? Yoksa bu soydan gelen bir şey mi kabileyi belirler? Yani
Annenizin aslında kabilesi yer değişince annenizin İzin- kabilesi de değişmiyor mu? mesela düğün Anlayamadım için onu. evlenmek için farklı kabile olur, yani sıkıntı yok. Ama mesela benim babam Javalı ya, aslında ben Javalı ama çünkü ben zaten çok uzun zaman Aceh'de kalıyorum. Belki 15 yıl zaten Aceh'de kalıyorum. Benim kimlik zaten Acehliyim öyle. Ha, anladım. Bulunduğunuz yerler kabileyi belirliyor. Yani Evet. hangi kabileden olduğunuzu belirliyor. Anladım. Yani ben soyla alakalı bir şey gibi düşünmüştüm Hı ilk hı. baş. Mesela evde hangi dil kullanıyoruz ya, Bali mesela benim babam Java dil söyleme istiyor olur, mesela Malay olur, mesela Aceh olur. Ama genelde Indonesia konuşuyoruz öyle. Ama mesela okulda tabii Indonesia konuşuyoruz öyle. Oke. Terima kasih. Iya, sama-sama. Selanjutnya ini ada suku Batak. Batak bu Sumatera Utara. Utara nih tulisnya sih. Menurut tuh Kuze. Kuzey. Nah, Kuze. Sumatera, Kuze Sumatera. Bu genelde suku Batak var orada. Nah, boleh mesela duun için. Elbise farklı boleh ama genelde ya. Sonra suku Malay. Bu Melayu. Genelde Malaysia. Boleh genelde. Ama Indonesia'da suku Malay kabile var. Suku bu yani kabile ya. Suku kabile demek. Suku kabile. Kelimeler ya, unutmayın. Bu genelde sarı-sarı böyle. Bu suku Melayu, Malay kabile. Sonra nih ya. Bu Jawa, suku Jawa. Suku Jawa boleh Elise. Mesela ben genelde ya burada genelde ama herkes değil genelde. Mesela ben Acehliyim. Sonra ben nikah ya da evleneceğim ama Acehli ile değil. Mesela Javalı ile evleneceğim mesela örnek. Bu sonra iki tane düğün farklı. Mesela birinci Jawa düğün, Jawa kabile düğün nasıl boleh, sonra ikinci Aceh düğün boleh. Ama herkes değil, genelde boleh. O zaman çünkü iki kabile var ya, o yüzden farklı. Mesela düğün birinci mesela Javalı kultur nasıl boleh düğün yapacağız. Sonra ikinci Aceh kultur nasıl düğün yapacağız boleh farklı. Bu suku Bugis. Boleh elbise kultur boleh. Sonra suku Dayak bu Dau Tarafenda. Misal Indonesia ada Dau Tarafenda bu boleh Gior. Cindy Betawi abla. Betawi dah var. Betawi nasıl ya? Bekle. Betawi ya. Betawi. Aras terajas. Bekle. Betawi. Dela Betawi nih. Betawi. Mam. Orang Betawi ya? Misalnya Ya. baju adat. Baiklah. Baju adat pernikahan Betawi. Misalnya Betawi kabile nasıl boleh. Boleh ya. Genelde. Burada boleh ya. Genelde. Iya itu abla. Boleh ya. Ya. Doru mo? Doru. Ya, boleh Gibi ya, Betawi. Ya, farklı kabile farklı boleh. Nanti tergantung orangnya ya. Sekarang kita masuk kebiasaan. Kebiasaan, yani alışkanlık. Kebiasaan. Sesuatu yang sering dilakukan oleh kebanyakan orang Indonesia dan lazim jika dilakukan. Yani çok yapıyoruz burada. Yani genelde çoğu insanlar boleh yapıyor. Ve burada bu normal. Mesela bu aktivite yapıyoruz, bu normal burada. Ama belki Türkler için bu biraz garip. Ya da aynı normal bilmiyorum bakacağız birlikte. Jadi bu kebiasaan.
Kebiasaan, alışkanlık. Mesela örnek. Makan menggunakan tangan kanan. Mesela genelde Türkiye'de nasıl? Mesela yemek için? Çatal, kaşık, bıçak. Ha, evet. Ama genelde El Indonezyalı, kullanmıyoruz. evet. Çoğu zaman el kullanmıyoruz. En fazla ekmek Gelmiyor elime hocam. Elle. Ama elle kullananlar da var. Mesela benim Ama annem, pilavı benim elle annem yiyen yok. elle yemeği çok sever. Anladım. Garpo sendok. Garpu Ya. sendok ya. Dengan garpu Ya. dan sendok. Kalau orang Ya. Indonesia makannya menggunakan tangan kanan. Ne demek Aynen. makan? Ya, tangan yani Yemeği el. elle mi yiyorlar? Sağ Evet. elini kullanmış yemek yerken. Yemek sağ Kanan ne elini. demek? Sağ Sağ. elin. Ya, kanan yani sağ demek. Sağ Sağ. elin. Elle. Evet, tangan el. Mesela burada makan genelde biz diyoruz makan genelde kullanıyoruz menggunakan tangan kanan. Makan yani yemek menggunakan kullanmak tangan el kanan sağ. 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 Tamam biz de sağ eli kullanıyoruz. İslami de hocam. Evet, İslami de Ama- böyle. Ama kita tidak makan dengan tangan. Çünkü burada belki çok Müslüman var ya Indonesia'da. O yüzden çok fazla makan dengan tangan böyle kullanıyoruz genelde. Peki solaklar yine mi sağla yiyor? İlginç soru Emre. Ama mesela çorba ya el Orada değil. solak yokmuş. Mesela çorba ya el değil ya farklı böyle. Dengan sendok böyle. Ya ama Yani. genelde dengan tangan. Genelde menggunakan tangan. Yani el ile yemek yiyoruz genelde ya. Bu çocuklar Şimdi böyle. Türkiye'de değil ama Özbekistan'da, Afganistan'da elle yeniyor. Onlar da Türk vatandaşı, Türk ırkımız, soydaşımız. Benim annem de gençken hala bile yani birçok şeyi elle yemeyi daha çok sever. Ama şimdi tabii ki modern zamanda çatal kaşık kullanıyoruz hepimiz. Peki Evet şu an menemen yerken kim çatalla kaşıkla yiyor? Değil mi? Dal gitsin. Ama menemeni elle yemek daha güzel bir zevk, ayrı bir şey. Bir de elle yemenin bir şeyi varmış. Ben öyle duydum. Bilmiyorum, Sinti Hoca'ya sormak lazım. Eldeki faydalı bakteriler de vücuda giriyormuş. Elle yemenin faydası Evet. varmış sözde. Öyle bir faydası şey var. duymuştum. Mesela el ile kullanıyoruz ya. Bu genelde Hı. iyi bakteri Hı. var ya. Bu Evet. daha güzel bizim pencernaan digestion için. Digestion Türkçesi bilmiyorum. İngilizce digest. Mesela daha iyi böyle. İyi bakteri var ya. Elinde böyle. Öyle Evet. böyle inanıyoruz. O yüzden genelde Indonesialı el ile yemek yiyoruz böyle. Lokantada böyle mesela el ile kullanıyoruz genelde. Sadece evde değil, lokantada böyle yiyoruz. Öyle. Ama Bu elle normal. parmakları kullanıyor mu? Onu öğrenebilir miyim? Yani şimdi elle yeniliyor. Tamam, sağ elde yeniliyor. Ama bütün Evet. parmaklar mı kullanıyor? Mesela bizde Yok genelde butun değil. Butun değil. Aslında sadece sadece uç. 3 parmak kullanıyor. uç evet Evet. sadece uç. Evet. Menemen yerken de Tarzı öyle. biraz farklı. Bizdeki Sünnet gibi. olduğu gibi yapıyorlar. Sünnete göre gidiyor. Butun parlak değil ya, bukan sadece uç böyle. Evet. Öyle. Ve mesela yemeden önce ya eli yıkamalıyız öyle. Tabii. Evet, ona çok önem veriyorlar zaten. Evet. Ben çok videoda da gördüm el yıkama olayı. Bizde de öyle. Evet, öyle. El yıkamalıyım önce, sonra öyle yemek yiyebiliriz el ile. Oke. Bak burada neden? Kenapa? Birinci çünkü sünnet. Çünkü sünnet ya. Nasıl Indonesialı genelde Müslümanlar. O yüzden biz inanıyoruz bu sünnet iyi böyle güzel. O yüzden böyle yapıyoruz, kullanıyoruz genelde öyle. Sunah sünnet demek mi? Sunnah, ya sunnah. Indonesia sunnah diyoruz. Hmm. Sunnah. Ama ona sunat da diyorlar.
bu farklı. Sunat bu mesela erkek için nasıl ya? Bu farklı. Bu Ha, sunat. okey. Bu sunat. Ha, Ama sünnet. evet, bu farklı. Bu Farklı sunat. o farklı. Mesela Evet, ben sunat ya. yapmıştım, çok ilginç gelmişti, söyleyeyim mi? Mesela sakal bırakmayı oranın insanı, erkekleri çok istiyormuş çünkü sünnet diye. Ama onların da yazık gariplerim sakalları ırsi olarak, yani genetik, o coğrafya özgü bir şey çıkmıyormuş. Sakalları pek yok. Mesela sakal bırakmayı çok istiyormuş erkekler. Endonezya öyle mi? Sünnet olduğu için. Peygamberimizin de sünnet. sakalı Evet. olduğu için. Evet, genelde Indonesialı sakal bu sünnet değil mi? O yüzden istiyoruz böyle. Ama genelde Ama Indonesialı, Asyalı Çok. sakal az. Genelde Evet. Evet. erkekler. Çünkü Sakal yok biz, onlarda. ya sakal yok. Sadece az böyle, az böyle sakal erkek Indonesia erkek. Ama ya çünkü biz Asyalı ya. Bak mesela Koreli, Sakal erkeğin makyajıdır. Japon. Evet, genelde Diyorsun. sakal az böyle. Genelde. Ama mesela sakal var genelde burada kesmeyecek böyle çünkü sünnet böyle genelde. Burada ikinci menunjukkan kesederhanaan. Kesederhanaan ne demek? Kesederhanaan menunjukkan yani göstermek. Menunjukkan yani göstermek. Kesederhanaan yani simplicity, simple. Mesela zengin değil ama fakir de değil, normal, orta böyle, sederhana. O yüzden mesela el ile kullanıyoruz genelde bu daha nasıl ya, tidak sombong seperti itu, menunjukkan kesederhanaan. Zengin biri değil böyle ve fakir çok fakir değil, orta böyle. Sederhana, simplicity boleh diyoruz. Menunjukkan yani bu göstermek. Basit, evet. Kesederhana. Ay çok zor. Kesederhanaan. Evet. Türkçesi ne? Orta Bu hal. orta hali ya. Mesela Sadelik, İngilizce basitlik, sadelik gibi bence. Sade- Tevazu göstermek. Evet, o tarz anlamda. Tevazu. Tewa, Tevazu. öyle. Yazabilir misiniz? Tewa. Kısırdahanan aç bitir sucuk yiyen kişiler. Kesederhanaan. Sederhana. Bu doğru mu? Tevazu. Bu yani mesela İngilizce simplicity. Bekle. Tevazu göstermek ya. Teşekkürler. Tevazu ya. Doğru ya. Menunjukkan kesederhanaan. Yani tevazu göstermek ya. Menunjukkan kesederhanaan. Yani mesela İngilizce simplicity böyle. Not arrogant, not zengin insan gibi değil böyle, havalı değil böyle, sederhana böyle, daha güzel. Sonra üçüncü kebersamaan. Ne demek kebersamaan? Çok zengin olan mı? Ne? Kıbırsaman. Kebersamaan yani Beraber, birlikte. together. Evet, together. Beraber. Beraber, evet. Beraberlik ya. Beraberlik Kebersamaan. gibi. Evet. Geçin. Kebersamaan. Ya. Bersama yani Bersama. beraber böyle. Evet, Bersama kebersamaan beraberlik. Çünkü genelde Indonesialı böyle gibi yiyoruz genelde. Piknik gibi. Birlikte böyle. Mesela Türkiye'de koyde böyle mi yapıyorlar? Yapıyorsunuz. Özel Koyde mesela. günlerde. Tabii, özel günlerde oluyor. Ha, evet. Piknikte. Evet, ha böyle. Indonesia'da çok fazla böyle yapıyoruz böyle genelde. Sonra terasa lebih nikmat. Nikmat ya, lezzetli böyle. Lezzetli ya da nikmat hissediyoruz böyle. Terasa lebih nikmat böyle. Çünkü bilmiyoruz ya, genelde biz inanıyoruz böyle. Mesela el ile bu yemek daha lezzetli. Böyle inanıyoruz. Evet. Menemen. Böyle.
Böyle daha lezzetli. Ben de bilmiyorum neden ama ben böyle hissediyorum. Mesela el ile yiyorum. Bu daha lezzetli genelde yemekler. Genelde böyle. Ya. Ekmeği bandır menemene. Öf, canım hissettin Emrah ya. Bu bir dakika Ne? sonra bitecek tekrar gir ya linknya. Ada Hilmi pertanyaan kardeş ne sampai di sini? yaparsın? Ne dedin? Sorular var mı? Tidak ada pertanyaan. Tidak ada. Akan Kita ada. lanjutkan ya. Kita lanjutkan. Deva Medelim. Kita lanjutkan. Kemudian Bu bir dakika sonra bitecek tekrar gir ya linknya. Okey. Baiklah. Makanan dibungkus daun pisang. Ne demek daun pisang? Oo. Muz yaprağına sarılmış yiyecekler. Muz. Evet, muz yaprak. Bak burada çünkü çok fazla muz ağaçlar burada. Çok fazla. Evet. Belki benim evimde Daun. belki 10 ağaç var. Çok fazla burada ağaç. Muz ağacı mı? Muz çok ucuz O burada. pisang. Çünkü çok fazla ağaçlar burada. Bu yapraklar böyle yapıyoruz genelde. Mesela untuk di makanan dibungkus yani paketli gibi böyle. Paketlik. Türkiye'ye gelince 5 kilo getirsin ta. Ama sonra zaten yes. Ama sonra zaten yeşil değil artık mesela.